Iqnan keuvni bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq byav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-euq aqyuif nyir deuq naeq-aer khawf parya mawr dzoer baqdanae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, nuisar uq luf-ur laer yawbae dawqcawq puq ma. Mirtsaq khoertav shaq-eu zanq haq-aer muir-eu, nar heugawr-eu maef-eu suf-eu tserjeq arjeq javluf khawf, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr sheuqghae laf-eu baqdanae iqnan laer aernya aryamq-anr bidaef keuvlaf-euq, heu-aq Miqyaer-anr guiqlanq huiqmya laer aer-eu taf-aer, aerkhof nya-eu tiqjeq maqjav nya arlawr. Teumirnae iqnan khawf Jarlif tiqdeuv gui-awr nae aqyuif nyir deuq naeq-aer ghaq yurgeuf mawf mir-a. Irsaqyar yawhuiq 41 yawzaq 10-anr hawma arlawr. Khanq taqlanr, nawr jawr paw ngar jawr ma. Taqguv, nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu ngar-aq, nawq-anr ghaq bif ma. Nawq-anr ngar hawpir-awr kakhof naeq ma. Ngaq-euq sarjax yif-eu armar laf nae nawq-anr cawba ma. Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Jarlif yawcanr heulof-aer aertaq ngaq arlawr. Nyir deuq naeq-aer ghaq yurgeuf mawf mir-a. Aqdui-euq daefzir lafkhoer tiqpov tiqnav khanqlanr-eu jeq jav mir-a arlawr. Guv-eu jeq khawf jav nya mir-a arlawr. Aqdui-euq daefzir lafkhoer tsawrhaq pyeuf-eu baqdanae lawr. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr mae taqguv laer, taqkhanqlanr laer aernaeq laf ngaq arlawr. Jarlif yawcanr hawngae aqduimaf-anr mirtsaq khoertav aqduimaf yawdaef daef ngae guv-eu jeq khanqlanr-eu jeq jav-euq khawf, guv-eu jeq khanqlanr-eu jeq maqloq-a arlawr. Aqjeq mirnae Sanqpaq Miqyaer aqdui jawr paw jawr-eu mirnae mae arlawr. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-aq nawr jawr paw ngar jawr nae nawq-anr cawba ma laer aer-eu mae arlawr. Cawba ma laer aer-eu taef maqnga. Aqyawf-euq sarjax yif-eu aqlaf armar laf nae nawq-anr cawba ma laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Teumirnae iqnan keuvni aqduimaf yadaef-euq, iqnan keuvni aqduimaf guiqlanq za-euq, iqnan keuvni aqduimaf yawmuiq jawrshar dov-euq, iqnan keuvni yadzaq yadawr yadm ghaq heu-aq, Sanqpaq Miqyaer cawba laf-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer bosav-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer aqdui jawr paw jawrnaeq laf-eu mirnae mae arlawr. Aqmeq. Miqyaer-anr jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqdui-anr ghaq biflaf-eu ghaq pyeuf mae arlawr. Aqdui-anr zifdan ni bizif laf-eu ghaq pyeuf mae arlawr. Aqdui-anr hawpir-eu ghaq pyeuf mae arlawr. Aqdui-anr kakhof-eu ghaq pyeuf mae arlawr. Aqdui-anr cawba-eu ghaq pyeuf mae arlawr. Aqmeq. Aqdui-anr cawba naeqlaf-eu ghaq Sanqpaq Miqyaer pyeuf mae arlawr. Jaceuq-eu sanqbof bof-eu saqlaq ghaq jir, aqyawf-anr saq ngae zanq ngae maqdaq coer-aer lar-awr nae, aqyawf-anr cawba-eu ghaq aqgar nae dovle-eu nya laer, gawqjawq paw hawr leur nae haw-euq ma laer aertaq mae arlawr. Jaceuq sanqbof 121 yawzaq 1-anr arlawr. Jaceuq sanqbof 121 yawzaq 2-anr par haw ngaejawr-aq, ngaq-anr cawba-eu ghaq mirtsaq-anr nae oe maqngeur-a jeq, gawqjawq-anr nae oe maqngeur-a jeq, maqbyav zarzir daef-eu Miqyaer jawrgar nae oe mae laer aertaq-euq mae arlawr. Aqmeq. Aqdui-anr cawba-eu jeq-aq Sanqpaq Miqyaer jawrgar nae oe-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-aq aqyawf sarjax yif-eu aqlaf armar laf nae nawmaf-anr cawba ma laer aertaq-euq mae arlawr. Aqdui tsawrhaqzaq pyeuf-eu baqdanae tiqpov nav khanqlanr nya mir-a arlawr, guv nya mir-a arlawr. Aerkhawf ni Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui-anr taqguv laer, taqkhanqlanr laer dawqma sarjax biflaf nga arlawr. Miqyaer pyeuf nga arlawr. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq arhuba Morseq shirdzeur-awr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Yawrsuv sheuqghae-awr Kaqnav mirkhanq-anr ir-anr mae arlawr. Ir-anr Kaqnav mirkhanq-anr guiqlanq khar za paq-aer ghae jeq zajir ngae, Yawrsuv shir-euq mae. Yawrsuv shir ngaejawr-aq, aqyawfmaf-anr aqsur ghaq bi uvlanr paq-anr nga, aqyawfmaf-anr aqsur ghaq bi sheuqghae paq-anr nga laer khanqlanr mae arlawr. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq khanqlanr lar-euq mae arlawr. Noeqshaq lar-euq mae arlawr. Guirdeuv ngae aqgeu aqyuif geuf-eu nae bi sheuqghae paq-anr nga laer khanqlanr-eu mae arlawr. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq, aqyuif nyir deuq-or, aqdui jir tiqpov tiqnav khanqlanr-eu jeq anr mae arlawr. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer-aq arlawr, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr aqyawf uvlanr mawf-euq mae. Aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr aqyawf sheuqghae mawf-euq mae. Aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr aqyawf guiqlanq bif mawf-eu mae arlawr. Aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr aqyawf cawba naeq mawf-eu mae arlawr. Aqmeq. Teumirnae aqdui-aq Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu baqdanae Sanqpaq Miqyaer cawba naeqlaf mae. Aqdui-aq Miqyaer tsawrhaq pyeuf-eu baqdanae aqyawf guiqlanq biflaf-eu mae arlawr aqduimaf. Teumirnae aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq kar-eu laer heulof-aer ghaq yurgeuf mawf mir-a. Sanqpaq Miqyaer-aq aqyawf-euq tsawrhaq pyeuf-eu aqduimaf-anr maqngeur nar, aqyawf-euq tsawrhaq pyeuf-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aqyawf-euq sarjax zif-eu aqlaf armar laf nae cawba naeq mawf-eu lof-aer, aqyawf-euq tsawrhaq pyeuf-eu aqduimaf-anr jir aqyawf-euq sarjax zif-eu aqlaf armar laf nae cawba naeq-eu Miqyaer pyeuf mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Heugar par-awr ghae ngaejawr-aq arlawq, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqdui-euq gharduq sharnoeq luf mae laer Jarlif lafkhoer boftaq mae arlawq. Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui gharduq sharnoeq luf-eu baqdanae, aqdui-euq khanqlanr-eu jeq dawqtawvluf, guv-eu jeq dawqtawvluf aqyawf-anr anaeq-awq laer, 1 Beqtuvluv yawhuiq 5 yawzaq 7 bae boftaq nga arlawq. Aqdui aqjeq khanqlanr luf nya, aqdui aqjeq guv luf nya, Sanqpaq Miqyaer-anr anaeq kar-eu. Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui-anr bae hawtsov taq-euq mae laer boftaq mae, aqcawq Jarlif lafkhoer. Heughaq aqjeq shaqluf nga, heughaq aqjeq loqluf nga, heughaq aqjeq pyeufluf nga, heughaq-anr ngar aqgeujeq ya cawba-eu nga, heughaq-anr ngar aqgeujeq ya ngaeqghae naeq-eu nga laer, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr sartif taq-awr hawtsov taq-euq baqdanae, aqdui khanqlanr-eu jeq aqdui guv-eu jeq dawqtawvluf aqyawf-anr anaeq-awq laer Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae arlawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Jarlif dawqkawq panmaeq naeqlaf arlawq. Teumirnae aqdui sharnoeq kar-eu, aqdui aqgeujeq khanqlanr luf nya, aqdui aqgeujeq guv luf nya, aqdui aqgeujeq shaqlar taq-euq nya. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr hawmawr luf-eu baqdanae, aqdui-euq khanqlanr-eu jeq yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq kar-eu. Aqyawf aqdui-anr aqyawf-euq sarjax zif-eu aqlaf armar laf nae cawba ma laer dawqma sarjax biftaq-euq mae. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghoe-awr heulof dzawgeuf ma. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr cawba ghaq pyeuf mae. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr kakhof ghaq pyeuf mae. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr ghaq bif-eu ghaq pyeuf mae. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr guiqlanq biflaf-eu ghaq pyeuf mae arlawq. Teumirnae gaq-eu aqyuif nyir deuq jir Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-euq lof-aer, tiqtiv yawqha-euq cawqdeuq yawqha-euq bawgawq deuq-anr Miqyaer-euq dawqkawq heu shaernaeq-eu lafkhoer, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mr kar-euq laer gaq-eu aqyuif nyir deuq nae heulof cawq ma arlawq. Yagaq-eu Miqyaer-euq dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.